इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। और सीधे राज्यसभा की आपको तस्वीरें दिखाते हैं जहां पर माननीय सभापति जी, आपने मुझे मंत्रिमंडल के नए सदस्यों का इस सदन में परिचय कराने के लिए आदेश किया है। आज एक ऐसा अवसर है इस सदन का जब इस देश के गांव के Nothing shall go on record other than the Prime Minister. परिवार के बच्चे आज जब मंत्री बनकर के इस सम्मानीय सदन में उनका परिचय हो रहा है तो कुछ लोगों को बड़ी पीड़ा हो रही है। आज इस सदन में महिलाएं जो मंत्री बनी हैं उनका परिचय हो रहा है। वो कौन सी महिला विरोधी मानसिकता है कि जिसके कारण इस सदन में उनका नाम भी सुनने को तैयार नहीं है, उनका परिचय भी कराने को तैयार नहीं। माननीय अध्यक्ष जी, बहुत बड़ी मात्रा में शेड्यूल्ड ट्राइब के हमारे सांसद साथी मंत्री बने हैं। हमारे आदिवासियों के प्रति ऐसी कौन सी इनके प्रति रोष की भावना है कि वे आदिवासी मंत्रियों का परिचय इस सम्मानीय सदन में हो, ये भी उनको पसंद नहीं आ रहा है। माननीय अध्यक्ष जी, इस सदन में बहुत बड़ी मात्रा में दलित मंत्रियों का परिचय हो रहा है। दलित समाज के इन प्रतिनिधियों का नाम सुनने को ये तैयार नहीं है। ये कौन सी मानसिकता है जो दलितों का गौरव करने को तैयार नहीं, आदिवासियों का गौरव करने को तैयार नहीं, किसान के बेटे का गौरव करने का तैयार नहीं। ये कौन सी मानसिकता है जो महिलाओं का गौरव करने को तैयार नहीं। इस प्रकार की विकृत मानसिकता पहली बार सदन ने देखी है और इसलिए माननीय अध्यक्ष जी, आपने परिचय कराने के लिए जो अवसर दिया इसके लिए मैं आपका आभारी हूं। लेकिन माननीय सभापति जी, मंत्रिमंडल में नवनियुक्त सदस्यों को राज्यसभा में इंट्रोड्यूस समझा जाए। The list of ministers who are to be introduced. I am coming to that. I am coming to that. The Prime Minister has laid the list of the new ministers on the table of the House. You have to understand members and there in future also. The House. सभापति जी, वर्षों की एक परंपरा इस उच्च सदन में चलते आ रही है कि जब भी नया मंत्रिमंडल बनता है, जब भी मंत्रिमंडल में विस्तार होता है, तब माननीय प्रधानमंत्री जी सबका परिचय हमारे सदस्यों को करते हैं। ये परंपरा आज की नहीं है, दशकों से जवाहरलाल नेहरू जी के समय से चलते जा रही है। आज बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति विपक्ष के साथियों ने खड़ी की है और मुझे बड़ा दुख के साथ इसको कंडेम करना पड़ रहा है। इस प्रकार का व्यवहार देश की लोकतंत्र की परंपरा के लिए बहुत हानिकारक रहेगा। आज पूरी देश की आशाएं आकांक्षाएं हम सबके साथ जुड़ी हुई है। पूरा देश इस दृश्य को देखकर आज पीड़ा करेगा कि जो हमारे ऊपर दायित्व उन्होंने दिया है उसको हम अच्छी तरीके से निर्वाह नहीं कर पा रहे हैं। मैं कंडेम करता हूँ इस प्रकार का व्यवहार मेरे साथी सदस्यों को और आपका भी अपमान जिस प्रकार से आज किया गया कि आपको बोलने नहीं दिया, आप अपना वक्तव्य नहीं रख पाए। बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति आज इस सदन में शायद पहली बार ही देखी। Honorable members, I am coming to that. I am coming to the note
notices given by you if you want to hear me. If you don't want to hear, I am responding to the notices given by you. Please go to your seats. I am responding to the notices given by you. Please go to your seats. Please go to your seats. Please go to your seats. I am responding to the notice given by you. You don't want the response. You don't want to hear about 267. 267. 267. Please go to your seats. Please go to your seats. Nothing is going to be reported because except you will be spoiling your throat. I am just responding. Honorable members, on the very first day of this monsoon session, the Secretariat has received as many as 17 notices for suspension of rules under 267. Members from 10 different parties have given these notices on a range of issues. Members belonging to same parties have given these notices on different issues. This suggests that there is no single view on the urgency of the issues and need to take up suspend of the rules. Only one of the, I know the rule position. First, आप लोग बैठ जाइए. You ask your people to come to their seats, respective seats. This is not fair. This is not fair. This is not the fair. This suggests that there is no single view. Only one of the 17 notices to the situation caused by the COVID-19 pandemic. On careful consideration, I found that the issues raised are not of sudden occurrence, warranting immediate discussion in the House today itself. While I appreciate the concerns of the honourable members, the notices given by various members, they are on wide-ranging issues. Some of them are definitely important, undoubtedly. Undoubtedly they are important, but there is a procedure. You cannot discuss 17 issues simultaneously. There has to be a procedure. Try to understand this. So yesterday, all parties have assured that they will cooperate for the proper functioning of the House. I assure you that all the issues which you have given notice, they will be taken up in due course of time. But I cannot take 17 days. I am not going to hear you unless you ask your members to sit down. Please ask your members to sit down. Sanjay, please go to your seat, please. Vijay Sarathy, including special status, including notice given by you. All this will be taken up in due course of time. Nobody can dictate the chair. Nobody can dictate the chair. Try to understand this. And I am not going to be dictated. So the 267 notices given by honorable members, if there is an order in the House, then we can think about. But if there is no order and you dictate to me, I am not going to oblige it. I am sorry to say it. Please go to your respective seats. You are also aware of the fact that the Honorable Prime Minister is leader of the country. When he elected ministers, it is minimum courtesy that we allow the Prime Minister to introduce his colleagues to the House. It is for our felicitation only. I am sorry to say this, but what can have been the Prime Minister's introduction of the other ministers is laid on the table of the House. It is on record. One can go through this. I have to inform the members that in view of the special seating arrangements made for the current session, I have acceded to the request made by Minister of Parliament Affairs to allow his junior colleague, the Minister of State and the Minister of Parliament Affairs, to lay all the papers listed under heading papers to be laid on the table, supplemented by statements of the ministers for the list of the business, the names of ministers on their behalf. So, Secretary General, after this, please go to your seat. Secretary General, this is a listed business. Listed business. I rise to lay on the table by stating in English and Hindi showing the bills passed by the Houses of Parliament
members to be laid. Sir, with your permission, on behalf of my senior colleague, Shri Bhupendra Yadav ji, I lay on the table of the House the papers listed against his name at serial number 21 in today's list of business. Right. Sir, in addition, with your permission, I lay on the table of the House the papers listed against my name at serial number 2 of 2 in today's list of business regarding the introduction of... Again. Sir, with your permission, I lay on the table of the House the papers listed against my name at serial number 2 in today's list of business. Honorable members, I have to inform members that I have received letters from the members, namely Sri Manas Ranjan Bunia, representing the state of West Bengal, Sri R. Vaidyaningam, Sri K.P. Munuswamy, representing the state of Tamil Nadu, Sri Biswajit Demare, representing the state of Assam, and Sri Tawarchand Gehlot, representing the state of Madhya Pradesh, resigning their seats in the state of Madhya Pradesh in the Rajya Sabha. I have accepted resignation of Manas Ranjan Bunia with effect from 6th May 2021. Resignation of R. Vaidyaningam and K.P. Munuswamy with effect from 7th May 2021. Resignation of Biswajit Demare with effect from 10th May. Resignation of the members, I am accepting it. And the resignation of Tawarchand Gehlot with effect from 7th July 2000. तो एक बार फिर से आपने देखा है किस तरह से राज्यसभा में हंगामा हो रहा है और प्रधानमंत्री मोदी ने एक बार फिर से विपक्ष पर यह कहते हुए हमला किया कि वो नहीं चाहते हैं या फिर वो पसंद ये नहीं कर रहे हैं कि उनके मंत्रिमंडल में महिलाएं आए हैं या फिर शेड्यूल ट्राइब से जो लोग आए हैं वो वहां पर बैठे। नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।